Ашықәс арҵаҩы захьӡу жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол хацыркын амастер-классқәа рыла. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны шьыжьы инаркны Урыстәылантәи иааз аспециалистцәа рыҽшаны аҵаҩцәеи иара убас арҵаҩцәеи рзы аурокқәа мҩаԥыргон. Еиуеиԥшым аҿырԥштәқәа, узырхәыцуа азҵаарақәа, аинтерес змоу аҭакқәа, апрактикатә усура уҳәа апрограмма акырӡа иҭбаауп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы ахимиеи абиологиеи рмаҭәарқәа рзы аурокқәа мҩаԥыргон. И зелёный, и чёрный чай получают с одного и того же кустарника. Слышите, ребята, из одного и того же куста. Также зелёный чай является средством от усталости и некоторых болезней. Также содержит различные биоактивные вещества, микроэлементы и витамины. Здесь 20 человек. Это всё победители конкурсов «Учитель года». В рамках вот этого движения «Учитель года России» мы здесь работаем. Мы представляем шесть предметных областей, поэтому здесь, собственно, сейчас параллельно идёт работа в шести секциях предметных: физика, химия, биология, география, начальная школа и математика. В рамках каждой секции предполагается четырёхдневная работа, причём первые два дня посвящены занятиям со школьниками. Вот как сейчас за моей спиной идёт как раз одно из таких занятий. Это, кстати, новаторство, потому что в рамках первой школы год назад мы проводили только занятия с педагогами. Ари акласс аҟны еиуеиԥшым аелементқәа, урҭ злашьақәгылоу, иара убас ачаи аҭоурых, иара хәарҭарас иалоу иалацәажәозҭгьы, уи аамҭазы даҽа класск аҿы абиологиа амаҭәар рыман агәабзиара атемала. Ахәыҷқәа активла рхы шымҩаԥыргоз ала иубарҭан атема даараӡа ишыргәаԥхаз, уимоу, ишыхнахыз арҵаҩы изнагашьа. Приём называется объятие. Подними правую руку, а левую опусти. Итак, правую руку мы поднимаем и вот так кладём, обними. Да? А левую вот так, да? Почему? Мы замыкаем друг друга, хлопаем друг друга и желаем здравия. Будь здоров всегда. Иахьа ҳара иҳаман аурок биологиа, уи сара даара исгәаԥхеит, избанзар арҵаҩы иаҳзеиҭеиҳәеит еиуеиԥшым атемақәа. Уи сара даара аинтерес сыманы сазыӡырҩуан. Иахьа иарбан зҵаарақәоу ишәиҭоз арҵаҩы? Ҳара азҵаарақәа иҳаиҭон ауаа рахь иаҵанакуа, насгьы ауаҩы аӡыжәра иԥырхагоума, мамзаргьы акрыфара иашаны ишаҭаху. Темас ишәыман агәабзиара. Бара бгәанала, агәабзиара аиҷаҳара азыҳәан иҟаҵатәуи? Ауаа иангылоу абаҩрҵәыра ҟарҵароуп, насгьы аӡы ржәыроуп, убри ашьҭахь 20 минуҭк анҵуа, ибзианы акрыфара аҭахуп. Ҳазнагашьақәа еиԥшуп, аха иҟоуп аиԥшымзаарақәагьы ҳәа азгәалҭеит аурок даназыӡырҩ ашьҭахь Ешыратәи абжьаратә школ адиректор Фатима Сақаниаԥҳа. Ара рхы иадырхәоит атехнологиа, нас апроектор ҳәа изышьҭоу, уи ашколқәа зегьы рҿы ари аҩыза атехника ҳамаӡам. Нас ус аурок шымҩаԥырго, нас еиԥшуп, ҳәарада, амаӡам, нас аха абри иаҳа атехника ухы ианаурхәо, иаҳа ахәыҷқәа рзынгьы аинтерес иаҳа иамоуп, иаҳа даҽакала иазнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷқәагьы. Ари ашкол аҟны иахьа ныҳәоуп, избанзар араҟа иаадыртит аҩбатәи жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол ашықәс арҵаҩы. Иара убас иаарласны иаартхоит алабораториагьы. Ҳара ҳзы ҳаҭыр дууп абри аҩыза арҵаҩцәа, абарҭ аурокқәа ахьымҩаԥырго абраҟа, абри ауада ҿыц аҿы иаарласны иаргьы ныҳәаҵас иааҳартуеит, аха иахьагьы са сзы, ахәыҷқәа рзы даара гәырӷьароуп. Абарҭ ҩымш-ԥшьымш иалагӡаны имҩаԥаҳгалоит асеминарқәа, алекциақәа хышколк рыҩныҵҟа, насгьы аҳәынҭқарратә библиотека аҿы, нас ҳаԥшамҽыша уагьы атеориатә курсқәа мҩаԥыслоит. Аурокқәа анхдыркәша ашьҭахь, актәи абжьаратә школ ашҭаҿы «Ашықәс арҵаҩы» захьӡу апроект алахәылацәеи Аԥсны аҵара министр Инал Габлиеи аҵлақәа еиҭарҳаит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.